Bilang balayan na mitipon para kaniting kapag masusyan, pakisabi mi po na isulod yun lang masalese din kaya kayong face mask hanggang mayari ya po yung misa. At agkatan la po ring malda na makyabe tamo pong makibat ka ring dalit, panalangin at kanto kabang magmisa. Dakal pong salamat. Mayapayabak po kaya kayungan, mitipon tamo po ngeni batayang samban, purian at pasalamatan, ing malugod at mapamakalulong Diyos. Kaniting Santa Misa, pasalamat la po ding makatuki. Para king kapasalamatan da po di William Yao, the family of the late Felicidad Manansala, Waldorf and Rosal family, Helen San Pablo, Florentina Alves, Adier David, Zenaida David, Mr. and Mrs. Nilo Makabodbod and family, Patrick Cura and family, Mendoza family, Roque family, Pangan family, Danilo Timbol, Gloria Timbol, Alfie Timbol, Celeste Timbol, Dario Timbol, Darwin Timbol, Aladino Canlasan family, Parking Eldo anibersaryo ng Karelang Kebaitan, Jose Gadi, Selina Tolentino, John Joshua Tan, Catherine Airith Monsato, Perlita So, Nadine and May Hart Basco, John Basco, Aljosh Cruz, Anastasia Esguera, para king kayadwanan dat pamanantabe ning Banal Espiritu kareng families and friends of Father Noli, Father Meg, Father Mark, and Father Marvin, HRP staff and mandated organizations, Mario Trinidad Lezatin and family, Rodolfo and Vice Governor Liliananay Pineda and family, Governor Dennis and Yoli Pineda and family, Rosel Pineda, Cel Puno, Cecilia and Miguel de Castro, Alan and Edna Vitug and family, Lincoln Baluyut and family, Holy Angel University Community, Sofia Paredes, Imang Auring Between and family, Olivia Balatbat, Lucia Maneje, Grace Santa Ana, Joel Santa Ana, Juan Jose Santa Ana, Noel Manankil, Josephine Gonzalez, Marian Manankil, Evangelina Manankil, Mayan Aquino, Eliana Joaquin, Patty Gollier, para king kapaldanan pamikakatawa ng pong spiritual ng Joy Espino and children, for good health and protection of Imang Auring Between and family, Kyle Coro, Seni Capili and family, Norma Manaloto and family, Herminia Narciso and family, Ruben and Rosita Maño and family, Genoveva Manansala and family, Carmelita Aison and family, Gabi and Julie Fabella, Kay and Javi Diaz, Cara Fabella and Greg Smith, Alex and Ler Paras and family, June, Mel, Abigail Ramirez, Ferdinand, Vicky, Cesar Ramirez, Adrian and Edita Gonzalez and family, Lou Between and family, Rona Silva and family, Erlinda Epino and family, Rita and Ralph Soto and family, Lucy and Gary Tucker and family, Sister Mirna Salas, Ross and Bob Demigilio, Jody and Siri Hanco, Tracy and Steph Tanidhaja, Sheena Sue and Stanley Kim, Bernardita Reyes, Nini and Joey Dimen, Beth Taylor, Sel Laguno, para king malalago ang kapaldanan dari Roberto Rayos Rosal, Helen Rosal San Pablo, and Lawrence Rosal San Pablo, Richie and Rima Pablo,
Imang Auring Between, Gabriel Fabella Sr., Lourdes Guadamor, Mark Presas, Renato M. Panganiban, Maria Antonio, Narciso Reyes, Melinda Pelayo, Adela Conese, Lucia Maneje, Alan Perez, at Ding Sablang Masakit, Nelia Natividad, Ricardo Belleza Sr., Dolores Stratford, Maria Cleofe Nulud, Carlos Lugto. Ganakantala naman din kaluguran tamong mayango na biye, lalong-lalo na rin Monsignor Felicito C. Sison, Gregorio Yoyong Henson, Teresita Wilkerson, Aurora Nepomuceno Valdez, Leopoldo P. Valdez, Dr. P.G. Nepomuceno, Carmelo and Concepcion Nepomuceno, Romarico and Patricia Henson, Monsignor Cosme Between, Monsignor Andres Between, Policarpio Between, Jose Joaquina Between, Antonio Dizon Sr., Lourdes Dizon, Virgilio Narciso, Merardo Miranda, Joscoro Sr. and Lucila Ramirez, Roman and Elena Viray, Ricardo Sr. and Eusebia Ramirez, Gloria, Roan Ramirez, Dioscoro Jr., Diosdado, Nerio, Edgar Ramirez, Manolo Dizon, Aurea Montalvo, Arnedo Pangan, Deden Mulyadi, Ani Mirawan, Lucia Fungo, Andrea Olivia, Mariam and Maisel Wong Gonzalez, Rodrigo Wong Gonzalez II, Alfonso Wong, Emilian Santiago Gonzalez, Francisco and Francisca de Choco, Alfredo Chao, Chu Watang Eng, Yao Bonkeng, Edward Yao, Santiago Tai, Antonia Reyes, Maximo Chao, Cecilia, Raquel, Simeon, Federico, Rodale Olea, Abraham Tayag, Jose Sensing Suarez, Sofia Suarez, Reynaldo Reyes, Herminia Reyes, Chito Reyes, Teresita Camaya, Teresita Punzalan, Fernanda Camaya, Felipe Buon Jr., Rosenda Malig, Elvira Dizon, Zeth Alarde, Apong Bising Pinlac, Benjamin Canlas, Roberta Wong Malyari, Souls Nearest the Gates of Heaven, Manolito Gueco and Wilhelmina Polumbarit, Carlito e Nicolasa Pineda, Amado Layub Calman, Reynaldo Santos, Marina Rivera, Angel Marcelo, Jerome June, Bernadette De Pedro, Hermilando Santos, Jose Singyan, Renato Pineda Sr., Rogelio Espino, Alexander Cruz Sr., Caridad Cruz, Rachel Perez, Gertrudes David, Venancio David, Angelita David, Ricardo Bermudo, Leocadia Bermudo, Victorio Bermudo, Librada Natividad, Nolasco Natividad, Ronald Sanchez, Felipe Tan, Primitiva Tan, Angelito Tan, Pablo Espiritu, Lucia Espiritu, Juanita Espiritu, Anita Ocampo, Carmen Dizon de la Cruz, Seferina Dizon, Roberto de la Cruz and Bienvenido, Michael Jarem Banayad, Carmelita Sapno, Julieta Sapno, Conrado and Estrella, Edgardo, Ermelo, Efren Sr., Elizabeth and Bienvenido, Jonard David Dungka, Sani Makabanti Sagkal, Nicasio Sagkal, Conchita Sagkal, Priscilla Messina, Cecilio Messina, Angel, Conrado Lacson, Mateo Mandani, Florencia Mandani, Maxima Alvarez, Ricardo Alvarez, Delinia Alvarez, Angelina Alvarez, Juanita Yabut, Arnel Yabut, Jesus Yabut, Nicolas Cruz, Belen Cruz, Enrique Cruz, Lucy Pineda, Romeo Gilas, Rosita Pineda, Jesus Sanchez, Alicia Sanchez, Ruby Rosa Sanchez, Fidela Esguera, Salvin Aquino, Lutgardo Aquino, Beatriz and Honorina Quizon, Myrna and Jesus Quizon, Cesar and Caloy Aquino, Baby Angel Quizon, John Noel Pionela, Rodolfo and Fe Isip, Cesar Isip, Montano and Avelina, Chodorico and Asuncion, Candido and Lucia, Carmen Uy Cana,
Carol Chua, Leoncio Uy Cana, Kima Teresita Espinosa, Johnson C., Baby Chatco, Edwin Height, Freddy So, Lolita C., Antonio Uy, Antonio Sandique. Pangaditala ding sablang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan kimpakalulo ning Ginoo. Ing magmisa tamo po, Ireverendo Padre Nolasco L. Fernandez. Kilagyo ni poning anak ang poning banal na Espiritu. Amen. Ing Ginong sinubling mebye, manatili ang kakayangan. At kaya ka antimurin. Pakamalang kong kapatad, sisyanta pamuping kakatamong kasalanan, ing kakatamong kakulangan king biye, manyawad tamong kapatawaran, king Ginong sinubling mebye.
Ginong Jesus, yalok mo king kabilugan na ketawan, ing kapayapaning pamakikasundo king Diyos, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalolo. Heso Kristo, pagnasan mong makikasundo kami karing sablaming kapatid, Kristo pakalulu. Kristo pakalolo. Ginong Jesus, pagnasan mong akit miing tunay kapayapan, king kekeng sarili, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalolo. Ing Diyos sa mayupayng totoo pakaluluwa na katamo, at king pangpatawad daring kasalanan tamo, idala na katasa king biye alanangga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin kamo, oy pangatsubanwa at Diyos ning pakalulu, emineman panintunan ni Jesus busal ding meke, uling mabiyaya at meging ginuning biyemi, iba't karing danong ning kamatayan, babangon mo kaming kayabena, at babayong pagpikala mong biye karing kaladwami, palubungan mo karing puso mit kaisipan ning sinubling mebye, biye apakirakayan ni kang Kristo, at saupan mo kaming sumulungan tingke kang balayan, painturo king kaganapan ning biye alalanggang kayabe mo. Itiadon mi keka, king kapamilataning Ginoong Jesucristo ang anak mo, amabibi at magari kang demo,
king kami tunganing banal Espiritu, manggaman king alanangga. Pamamasang ibat, king libruning dapat, daring apostol. Dakal lang tanda, at makapagmula lang bage, ring depat daring apostol, libutad daring tao. Parati lang mititipon, ding sablang talasal pantaya, king balkon ng Solomon. Ala metong man karing aliwang tao, ing mengangas, Mekiabe karelo, agyamang matasyo panlalawe karelo, ing mabilog abalen. Makanyan man, alang tuknang, ing pamag, pangarakado, ring sinalpantaya, king Gino. Miracle lang, miracle, ding babay at lalaking Mekiabe karelo. Bunga ning sablang, daraptan daring apostol, ding taong makisakit, makakama o makadasemu, lulwal dala karingdalan, bang pamaglabas ng Pedro, ang giyangking anino na mo, miras nan lo, ring mapilan. Elo, mabilang-bilang, ding taong manibatan, karing niyayaliwang balen, apakalapit Jerusalem. Darala-dala, ring karelang masakit, at ding alit nanda ring marawak ay espiritu. Kinayap langan. Ingamano ning Gino. Salamat, King Diyos. Munye kayong kapasalamatan king Gino, uling mayapya, ing lugod na alanangga. Munye kayong kapasalamatan, King Ginong, uling mayapya, ing lugod na alanganga. Ting memalen ning Israel, bustan sabyanda, wagas ing lugod na at alanangga. Ding pari ning Diyos, bustan yung sabyanda, wagas ing lugod na at alanangga. Ting sablang sasamba kaya, bustan yung sabyanda, wagas ing lugod na at alanangga. Munye kayong kapasalamatan, King Ginong, uling mayapya, ing lugod na alanganga. Ing sikwil dang batu, ring manalakad bale, ya naman ing linto, peka masalese. Ing Ginu, yaing makirapat kaniti, at tune makapagmula lang lalawan. Iti, yaing aldo, tinatag ning Ginu, sukat tamong tumula at magsaya. Munye kayong kapasalamatan, King Ginong, uling mayapya, ing lugod na alanganga. Iligtas mo kaya sana, O Gino, iligtas mo kami. Papagtagumpen mo ing sablang lakad mi. Itang daratang king lagyo ning Gino, bendisyonanes sana. Ibat king templo, tanggap yang bendisyon. Ing Gino yaing Diyos, meging maganakaya kaya katamo. Munye kayong kapasalamatan, King Ginong, uling mayapya, ing lugod na alanganga. Pamamasyang iba't king libruning kapahayagan. Ako, Iwan, ing kapatad yung kayabe, king kekayong kasakitan, at king kayarian ng Jesus, at king pamibabata, uli na ning pangayabe kang Jesus. Inugsera ko king puluning Patmos, uling penaral ko, ing amano ning Diyos, at minye kong patutu tungkol kang Jesus. Aldo ning Ginu kanita,
inyang libana ko ning espiritu, at kagulutan ko, dimdam keng masikan na siwalang balamo trompeta, nga na isulat mo keng libro, ing akit mo. Melikid ko, banlawan ing magsalita, at ikit ko la rimpitong gintong tumpakan sulu. Makatalakadya libutad dareti, ing metong nga balamo, lalaking makaimalan makaba, ang gaking sakong, at ating gintong panaling makakabat king salo na. Inyang ikit ke, mirag sakong anting mete, king arap na. Pinatong ne kanako, ing wana ng gamat at ngana. Eka, tatakot, ako ing mumuna, at ing katatawlyan, ako ing mabye, mete ko, dapat ngeni, mabye ko, king kapilan paman, tatalnan ko ing kayupayan, king kamatayan, at king tuknangan daring mete. Inya, isulat mo, ing akakit mo, ing mapalyaring eni, at ing mapalyari, king daratang apanawon. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Maniwala ka kanako, Tomas, uling ikit mo ko. Nuan lareng, retang maniwala ka nako, bistaman era ko ikit. Ing Ginoo, manatili kaya kayo. At kaya ka, antimorin. Pamamasa king mayap a balita, agpangkang San Juan. Ligaya kaya ka, o Ginoo. Kanitang bingin ng aldo murinita, king bumuna ng aldo ning paruminggo, miti pun laring alagad, pakakabat laring pasbul king lugal, anong lula makatipon, ulining takot da karing Hudyo. Dinatang ni Jesus at tinalakad busalda nga nakarela, ing kapayapan manatili kaya kayo. Pangasabi na niti, pepakit no karela ring gamat na, at ing katalindikingana, mesaya laring alagad, panakit da king Ginoo. Pasibayo ng sinabing Jesus karela, ing kapayapan manatili kaya kayo. Nung makanano na kong tinubod ningig pa, makanyanda kayo naman tutubod. Pangasabi na niti, pengis nawa na nala at sinabi na, tanggapan niya,
ing Espiritu Santo, nung patawaran nyo la ring kasalanan ning ninuman, mi patawaran la, at ing eyo patawaran, eya mi patawaran. Dapot ito mas ing mayayaws kambal, metong karing labingadwa, alayo inyang dinatang Jesus. Inya sinabi rading aliwang malagad kaya, ikit miya ing Ginoo. Meki batsay Tomas, hanggang eko akit ding bakas ding pako karing gamat na, at itagkiling taliri ko king bakas ding pako, at ing gamat ko king katalindikingana, eko maniwala. Pangalabas ning walungaldo, makatipon lang pasibayo ring alagad king bale, at kaya bere itumas, makakabat la ring pasbul, dapot linubi Jesus, at tinalakad yabusalda, ing kapayapan manatili kaya kayo. Nga ng Jesus karela, at saka na sinabi kang Tomas, lawan mo la ring gamat ko, at itagkil me kening taliri mo. Dala me kening gamat mo, at itagkil me king katalindikingan ko. E naka mag-alinlangan, maniwala na ka. Maniwala na ka, uling ikit mo ko, nuwan laretang maniwala ka na ko, bistaman era ko ikit. Ginawayang dakal at miyaliwapang mala Jesus king akakit ding kayang alagad. Dapot ela makasulat kaniting libro. Deting atyu kaniting libro misulat la, ban maniwala kayo king Jesus, iya ing Kristo, ing anak ning Diyos, at king pamaniwalayo, mikabye kayo, king kapamilatana. Ing maya pabalita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap ayabak ning Diyos po kaya kayungan. Good morning po, karing kapatid tamat yu karing karelang pibale-bale, amakiyagum kaniting Santa Misa. At syuta na po king kadwang Domingo ning pamanyubling mebye. At iti pong second Sunday of Easter, mayaw siyang Divine Mercy Sunday. Divine Mercy Sunday. Nga na pinitang metong obispo, the other name of God is mercy. What is mercy? Lawen tayo po king ebanghelyong binasa ko ngeni, nano ing mercy, nano ing pakalulu, king kapampangan pakalulu, Lord have mercy, Ginoo pakaluluan mo kami, pakalulu, king Tagalog, habag, neng bisan awa, pero matsuray po, balang mo, naaawa lang pity. So in mercy, king Latin, misericordiae. Misericordia. Nya, ne po kasanting kem pang Latin na intindientane, miseri, suffering, cordia, in cor, burinang sabihan, puso. Nya, cardiology, itang doktor keng puso, ne po? At in puso, simbolo ning lugod. In heart, it is the symbol of love. Burinang sabihan, you have in tao ngating mercy, pakalulu, at inyang puso, kareng magdusa. A heart, to have a heart for those who suffer. O hindi po, willing kang mag-suffer. Ikang ating mercy, makasadya mong idaon ing biye mo para karing taong magdusa. Inyapin o itapuing mercy,
Ating mercy, it is a compassionate love which seeks the needs of others and remove him or her from his or her miserable life. In mercy po, yapinitang ating kang puso karing magdusa at mula mo lalawan ding magdusa, abayan mo la, kay ba't ilakom mo la, king karelang pamagdusa. O ita po yung mercy. What is the difference between justice and mercy? In justice, in justisya, may kasala ka, kay ba't may parusan ka to give what is due. May kasala ka, may parusan ka. That is justice. Nano po yung mercy? Uling divine mercy ngayon eh. May kasala ka, may parusan ka, pero yung Diyos, nakaparusan. You deserve to be punished, but God will not punish you because of His mercy. Lawin tayo po karening mga labasan eldo nga na Romans chapter 6 verse 23. For the wages of sin is death. Ing kabayaran para karing kasalanan iyapining kamatayan. Lawin niyo po, itamoy mi kasala, Kristo ing memayad. That is mercy. Itamoy mi kasala, itamo dapat ing may parusan. Pero inakuna ing kasalanan tamo. Iyapoy magdusa, imbes na itamoy magdusa, ing may parusan. That is mercy. We deserved to die. Pero Jesus, inakuna po yung kasalanan tamo, iyang magdusa. For the wages of sin is death, nga na po, adan timurin sa sabiana, Romans chapter 5 verse 8, Jesus died while we were still sinners. Kabangi tamo, makasalanan tamo, mikakasala tamo, iya ingmete, kasakit na po ning mamamate, idawon mo yung biya mo, kareng kasalang mo, kareng makasalanan, mas mayan ing idawon mo yung biya mo, kareng kaluguran mo, idawon mo yung biya mo king asawa mo, idawon mo yung biya mo, kareng anak mo, pero idawon mo yung biya mo, kareng kasalang mo, agyang dirit kabisay. That is mercy. Agyang pang makasalanan tamo, itamo po dapat ing parusan. Uling itamo may kasala. Pero ing tinanggap king parusa, yapin ing ginong sinubling mebiye. We deserve that punishment. Pero inakuna Kristo. That is mercy. Nya po? Nya divine mercy. At sinabi ng Jesus, be merciful as your heavenly Father is merciful. Nung yung Diyos maging mapamakaluluya kaya katamo, makanyan tamo muna naman maging mapamakalulo. Luke chapter 6 verse 36, be merciful as your heavenly Father is merciful. May kasala yung tao, keka, pero patawaran me, dinan me pan chance. At tatandanan niya po ipikache, inyang patende imana, inyang Peter imana itang artista, ing asawa ng Edu ngene, magchismis ko ata. Ne Peter itang imana, pero ang gawa na po, pintalan itang may kamate. Primero natanggap, pero ang gawa na, pintalan ng may kamate, pepatawaran niya pa. That is mercy. Ita mo, ating may kasalak ya katamo, kempang lawe mamamate niya. Ali po, nang misan nga tamo,
potang ating milyari, buri ko, potang interview do keng television, buri ko po hustisya. The other name of justice is revenge. Buri ko po hustisya nga na. Pero yung buri na, mablas, revenge. Be merciful as your heavenly Father is merciful. Kaya ebanghelyong binasa ko po ngene, makanano ng pepakiting pakalulunan ng Diyos. Laman ni Kristo sinubliang mebye. Meteya po as a human being. Anting meto nga tao, meteya. Pero anting meto nga Diyos, sinubliang mebye. Anyapin po kaya katamong Katoliko, Jesus metong iyang Diyos, ameging tao. Anting meto nga tao, meteya. Pero anting meto nga Diyos, sinubliang mebye. O yan po, ne? Kaibat lawenyo inyang meteya, eya menatiliking kutkutan. Serade itang pasbul at inyang takap abatuin kutkutana. Nanong milyari, eya menatiliking kutkutan, may bangon niya. Itang madalumdum, may salayo. Mi bangon niya Jesus, itang makatakap milakoya, linwalya. King Ebanghelyo po ngini, kabaligtaran ka rin ng alagad na. O ba't ila, because of fear na nung milyari, sinalikol na rin alagad na, minyarano man. Ali po, na nung sinabi na kining binasa kong Ebanghelyo, pakakabat la ring pasbul king lugal, anong nula makatipon, serading pasbul. Uling tatakot la. Jesus naman, may bangon niya, biglat ning takap apasbul. Dening alagad na, uling tatakot la, serading pasbul. Bakit po tatakot la? Uling tatakot la kareng Hudyo, ilanang tutuki ing isipan da, ilanang tutuking patenda. O ita po, atilo king kutkutana ning takot, atilo king kutkutana ning king dalumdum na ning takot, potang tatakot ka, manyara ka, buri mo alang lulog, makanyan lapure ning alagad na ning ginuta mo, mi takutan la anyapin menyarala, Jesus biklat ni ing takap ning kutkutan, ila naman sinalikot la, serading pasbul na ning kwarto, ban kanita, ela milug, ding Hudyo. Pero Jesus na nung gawana, because of God's mercy, ing ginong sinubling mebye, linubya. Agyam pa pong makakabat na ring pasbul, makasara na ring pasbul, the glorified body of Jesus nga ng St. Paul, linubya nung nukarila makasalipot dening alagad. At nano pong sinabi na, peace be with you. Ing kapayapan manatili kaya kayo nga ng Jesus, ing ginong sinubling mebye, ni takutan lang, pero inyang ginrit nung Jesus, peace be with you, mesayano po. Ne? O ita, babyayang kapayapan ng ginong sinubling mebye, ninuman ating takot, kailangan po tanggapan ng ginong sinubling mebye, o tang tinggap ni Jesus, milako katakot. Milako katakot. Inyapin king second reading kapahayagan, St. John inugsere king Patmos, uli na ning kayang pamanaral. Milako katakot. Po, anyang bayo-bayo ko pong pari, dungo-dungo ko, malamarine ako kanita, ngenila na akong marine, manaral. Gustong tinggap may Jesus yan, nakamarine, manaral, panaral me. Kanita po, malamarine ako nga kupin, duko-duko ko po tang manaral ko. Ang nanapin St. Paul, woe to me if I don't preach the gospel. Kailangan ni panaral may Jesus.
king kapamilatanan ng kekangamanon po pang dapat. Katatakot, ipasiyag me, uling inyang Kristo sinubli ang mebyen na nung sinabi na karingalagad na ume kayo mabilog ayato. Ipasiyag ing mayap a balita ng kaligtasan. Na pupubunta mabilog ayato. Manaral na kayo mo karing kaya kayong pamilya. Karing siping yung bali. Panarali Kristo. Amen? Lalako na yung takot. Kaibad na po nita, uling atilo king dalumdum na ning takot, na nung sinabi ng Jesus, peace be with you, mila ko wala takot. Kadwa po, at sulaking dalumdum ning kasalanan. At na nung sinabi ng Jesus, ding patawaran yung kasalanan, may patawaran la. At ding eyo patawaran, ela may patawaran. Kaya ni tayo po kinwa, in the sacrament of reconciliation, in confession, nung nukarin, mag-confess tamo king pari, ko-confess tamo yung kasalanan tamo, kay ba't di na nakatamong absolusyon ning pari, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. In taong may kasala, tatakot siya. In taong may kasala, sala sa likod siya. In taong may kasala, panineng sa saraing pasbul na. Pero istong ing Diyos, dininanak ang kapatawaran, maging malaya ka, potang may patawaran ka, kasalanan, through the sacrament of reconciliation. So, dalumdum ning takot, dening alagad na may takutan lang, dalumdum ning kasalanan, ing pakibat ng Yesus, pamamatawad, forgiveness, at ing katlupo, dalumdum ning pamagduda. Santo Tomas migdudaya, hanggang ikiyakit, kumaniwala, na nung sinabi ng Jesus, maniwala na kang nginiwling ikit mo ko, mapalad laret ang maniwala ka na ko, bistaman erakwikit. Itama po tayo kiti Jesus Pero sasalpantaya tamo, na po magduda. So magduda ka, alang malyari, have faith in God, and faith is a gift of God. Niya po? Niya, nung atin tamo mang kasalpantayanan ngeni, ing kasalpantayanan tamo, binyen na kikatamo ng ginong sinubling mebye, ban kanitay tamag duda, king gino, oreta puring atlo, ing dalumdum ning takot, ing dalumdum ning kasalanan, ing dalumdum ning pamagduda. Makanano ng pekibatan Jesus ing sinubling mebye, ing dalumdum na ning takot, nang sinabi na, peace be with you. May kipag-reconcile ka rin yung alagad na. Ing dalumdum na ning kasalanan, forgiveness. Yes, itong may kasala tamo latang peace. Pero itong may patawaran tamo, at in tamong peace of mind and heart. Nano'y dalumdum na ning pamagduda, Santo Tomas migduda yan, agad meniwala. Pero Jesus, pepakit no rin kayang gamat, ding bakas da ring pako ting kayang katalindingan, at meniwala yan. At ita mo po ngeni maniwala tamo, uling dininanakatamong kasalpantayanan ning Ginoo. So reni po ring burikong dakit kaya kayo, sana po salpantaya tamong matibe, king Ginong sinubling mebye. Amen. Ibasiyag tamo po ngening kaya katamong kasalpantayanan, sasalpantaya ko. King Diyos, si Panglubos Mayupaya, linalang King Banwa Amponiato, at kang Heso Kristong anak ng bugtong aginutamo, pengagliking upaya ning Banal Espiritu, mibayit kang nuan na Mariang Virhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus, mete at mikutkot, tinipaya ka ring mete, king katlungaldo, sinubli ang mebye, pepayta siya banwa makalukluk wananing Diyos, ibang lubos mayupaya,
Iba't ka rin magbalik yan naman keti ban mo kum karing mabye ampong menga mate, sasalpantaya ko king banal espiritu, king banal akapulungan katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad daring kasalanan, king pangasublirang miering mete, at king bielanangga. Amen. Kapayapan kaya kayungan, ing pagnasanang Yesus karing kayang alagad. Adwanta kaya ing pagdalaning kapayapan ing kayang iglesia, at ding sablang tao no karin lapaman. Nga tamo pong manalangin at sumabi, Ginoo, ibiyam mo kaya kami ing kapayapan mo. Ginoo, ibiyem mo kaya kami ing kapayapan mo. Ginong Yesus, ibiye mo yung kapayapan mo king kekang iglesia, king sabla ng pamiyayaliwa, bustan mong misan miyetong ya king kasalpantayanan at lugod, at bustan mong maging kasangkapane ning pamikasundo at kapayapan, busal ding sablang tao at bansa. Ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo, ibiyem mo kaya kami ing kapayapan mo. Ginong Yesus, ibiye mo yung kapayapan mo kareng sablang magdulap, king katutuan, king kayapan, at pamakidamayan, banatuklasan dayti keka, kapamilatan daring taong may katuklas at malugod keka. Ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo, ibiyem mo kaya kami ing kapayapan mo. Ginong Yesus, ibiye mo yung kapayapan mo kareng sablang bansa, iyarap mo ring misasagsagan at migigera pangkat, king family bayan na mano, at pamaninton paralan, banalutas sing karelang pamisalungat, king metong ay espiritu ning hostisya at pamitambayan. Ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo, ibiyem mo kaya kami ing kapayapan mo. Ginong Yesus, ibiye mo ing kapayapan mo kareng sablang daralan kasakitan, dinan mo lang kasalpantayanan, ating sapat atetagan, mangat babo ring karelang takot at kaplas, at bustan mong talakad kami, siping da, anting makirami kakaluguran. Ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo, ibiyem mo kaya kami ing kapayapan mo. Ginong Yesus, ibiye mo yung kapayapan mo kareng kaya kaming komunidad. Dinan mo keng kamalayan, king pangayat sumo busal mi. Baning kasalpantayanan mi at lugod, manatiling susulong. At idake mi at yuke kami, at ing sarili mi. Ipanalangin mi kaya ka, o Ginoo. Ginoo, ibiyem mo kaya kami ing kapayapan mo. Ngayon ipuadwan taming sarili tang kapagnasan. O sinubling mebiye Ginoo, bustan mong miras kaya kami ing kekang tula at kapayapan karing sablang aldo ay pagkalumok kaya kami. Manatili kang kaya bemi, ngenit manggaman king alanangga. Amen. Alleluia.
Manalangin tamo kapatad baiting kakatamong dawon, matanggapi arapaning Diyos, ikpang mayupaing tuto. Tanggapan niya sa ning Ginoo iting daon karing gamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya katamoy kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O Ginoo, king kapamilataning kasalpantayanan at binyag, meging bayo keng lelangan, tanggapan mo itingayin ning kekang balayan, at idala mo kami king tulang alanangga, itiadwan mi king kapamilatanang Kristong Ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili kaya kayo, At kaya ka ang timurin, iyat nayo ring pusoyo, makayat na no, king Ginoo. pasalamatan tayong Diyos a ginutamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matuliding pasalamatan da kang parati at numan ka rin. Oig pa, Diyos king alananggat lubos mayupaya, kapamilataning Iso Kristong Ginumi. Pupurian da ka king lubos marakulatula, kaniting aldoning Paskwa. Inyang Kristo meging sakripisyo Paskual miya. Iyang tune kordero, amilalako king kasalanan ning yato, king kayang kamatayan, sinintang na ingkya kaming kamatayan, king pamanyubli ng mebye, siblina at binalik ingkya kaming biye. Ulinita, kambeda ring sablang koro ring anghel karinbanwa, daralit ming kaya kang ligaya, layon makyabe alang tuknang babiye kapurian kaya ka, at naming magkanta. Tunekapin banal o igpa, ikaing panibataning sablam kabanalan, ulinita pagparalumpumi, pabanalan mo sa detingayin, king upaya ning Espiritu mo, ban parakya kami, magawalang katawan at daya ning Ginoming Jesucristo. Bayami dawon ko sang lubking pamaylasat kamatayan, kinwaning tinape, at pepasalamat siya keka, pirasune at binyene karingkeyang disipulo nga na, tanggapan niya iti ikongan at kanan niya, iti kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kaibat ni ngapunan kinuwaning kalis, pasibayang pepasalamat keka, binyaning kalis karingkeyang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan, minom ko kaniti. Itiing kalis ing kanakong daya, ing daya ning bayo at talananggang tipan, ang bibubu para kaya kayo, at para karing sablang tao, panketa mi patawaran daring kasalanan, daptan niya iti,
bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan, inyang ining gaganakan miyo igpa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo, daram miya kaya kaiting tinapen ning biye at ing kalis ing kaligtasan, lain ming pasalamatan kaya ka, ing pepalirian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka, mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metong ning banal ay Espiritu. Ganakan me o ikpa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, bamiganap ya king lugod, kambe ng Francisco ing papami, i Florentino ing obispo mi, i Pasiano ing obispo emeritumi, ding sablang obispo at pari, lalong-lalo na di Father Meg, Father Mark at Father Marvin, ding diakono, ading mabilog, abalayanan ng Diyos. Kanakanmula naman ding kapadadming pepayinawan at maninayng subling miye, ading sablang mayang nabiye, tanggapan mo sa aking maligaya mong arapan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alanangga, ban kayabi ng Maria, ing Birhen ng Diyos, kambe ng San Jose, ding apostol, at ding sablang banal, at tinupad kimal mong kaburian, king kakabaning panawon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Eso Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kayo, ikpang mayupayang totoo, kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanangga. Abe-abe, mi kakabatad, meto nga pamilya na ning Diyos, at tinanggap maya babalita, king ginong sinubling mebye, ikantataying panalangin, at tiro na kaya katamo ning Ginong.
kabus mo kami o Ginoo king sablang marok. Balugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi. Banking kasaupaning kaya kang pakalulo. Parati kaming mikabos king kasalanan at maligtas kami king sablang kaligaligan. Kabang manenay kami kang bening maligayang kapanaligan king panyatan ng Jesucristo kaya kaming talapangabos. O Ginoong Jesucristo, as sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sapo babalikdan din kaya kaming kasalanan, no nelawan mo ing kasalpantayanan din kaya kang Santa Iglesia, at pamayapan mempong bilugan at pangking kaburian mo, ikay mabibi at mag-ari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, manatili sa kapilanman kaya kayo. At kaya ka antimurin. Pakita mo pong ening may kakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kaingan, kapayapan. O ning Ginong sinubling mebye, ing kordero ning Diyos, ing milalakoking kasalanan ning yato, tanggapan tayo uling nuwan lading mayaws king apuna ning kordero. Ginoo, ako matampang tanggap kaya ka, dapat yagas may nga mano mo, kumayap na ako. Katawa ng Kristo. Amen. Paganaka po para king organisadong pamakinabang, ing pari o EMDC lumapit kaya kayo, inya manatili kayo po karing pwestuyo, para karetang makasadyang tanggap king banala pamakinabang, manatili kayong makatalakad at yatsyat laring palad o gamat, para karetang yatanggap malyari tapong lukluk o siklaud king panalangin. Hala na pong magsalita kabang makinabang, salamat po. Dapat ning espiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko king atsuka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bagay, at pagnasan ko ing tanggapan da ka, dapat pauli na ning ngening pinandit era ka tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko, kakaulan da ka bala mo mawari atsuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ning sarili ko kaya ka, emo sanay paintulot kapilanman, ing mikawani ko kaya ka. Amen.
manalangin tamo. O lubos mayupaing Diyos, ding sakramento ning kaming pangakabos at inggapmi, manatili la sa kapilanman karing puso mit kaisipan. Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Panalangin para king halalan, manalangin tamo banding king darat nga pambansa, ampong panglokal halalan, ing tune amagari, ing kaburian ng Diyos, ang mamantabi karing sablang bansa. Abi-abi tamong ipanalangin, iligtas mo kami, Ginong. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamamilit, pamamatakot, karahasan ampong terorismo. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamagloko, pamaglaram, ampong pamagbaluktot king katutuan. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamagsuhol, kasakiman, ampong sabwatan, ban makapamirait. Iligtas mo kami, Ginoo. King kailan malit, king pamaglinlang, ampong makitid, apan lalawe. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamagbanta, pamanakot, ampong kapanyiran, apa mga mano. Iligtas mo kami, Ginoo. Abe-abe tamong ipanalangin, pakiramdaman mo kami, Ginoo. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Ban ing konsyensya mi iyeng gawan tune tuntunan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning kaya panding kekaldan ing mangibabo aparasan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning dignidad ding tao ing palaging galangan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Banding malukampong mayna ilaring migit miyonang mitutukan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning pamanyese king kalikasan aliya milako pansin. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Banin pamisan metum iyeng mamiedalan king daklat ning kapayapan ampong katimawan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning banalatakot king Diyos at lugod, kalupang tao, ing maging tuntunan daring magnasang manungkulan king gobyerno. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Manalangin tamo, pastol ning kaladwami ampong talapagligtas ning metosikluban, ing politika, ing pigkalumukya kami, meto nga panagkat bang sumuyo karing sabla, ampong dagol king kabanalan. Antabayanan mo ing politika king bansami, anti mo ing pamanantabi mo kaya kami. Manano na sanang ing pamanantabi mi king politika, para karing botante ampong kandidato, mangmiye parangal king mal alagyo mo, at makasaw man sumulong kami king kabanalan, manggaman king alananga. Amen. Luklo kayo po sa guli. Mumuna pong dili, buriming ipabalo kaya kayo, ing Blessed Sacrament Chapel, makasaraya pa po ne, uling deng magobrata mo at yun na po kening gulot pisamban. Kasi po maniktik lang makanyan, kay ba't medyo mange, kay ba't malikabok, inyapin po misaraya pa mo yung chapel. No pong bisa akong mag-visit, keni na kayo mo po dumalan, kay ba't keni ko pa mo po mag-visit ne, yana naman itong itangatsuka rin na po yung keni, yana naman. Ela po miyaliwa, the same risen Christ, na po. So makasaraya pa until further notice. Ing schedule na po ning misa tamo ning Aldo Domingo, 8 na po, 8. Magumpisa po yung misa tamo ning Aldo Domingo, 5:30 na ning abak. So dati po 6:30. Ngayon 5:30 ning abak, kay bating tutuki 7. At inya pong pagitan 30 minutes. Nung 5:30, mayari ang 6:30, ing tutuking misa 7. Kay ba't po 8:30? Kay ba't nanini 8:30 English? English na po 10 a.m. English. Kay ba't 2 p.m. Kapampangan? 3:30 p.m. English po. 5 p.m. Filipino. At itang 6:30 English. Monday to Saturday, 6:30
Holy Mass, ito pong Lunes hanggang Sabado, 6:30 Misa with live stream. Lalawan mo po nung Merkulis kat panapon may kamisa tana. Alwa mo itang Merkulis abak, lalawan tayo pa po Merkulis kat panapon. Baka may katintana. I-announce miya rin po ang po pang Biyernes kat panapon. So, Saturday devotion, 6 a.m. perpetual novena to our dear Mother, Lanabal de Angeles, kay bat 6:30 a.m. Holy Mass in Kapampangan. Makanyan mo naman po isundo tayo tang Marianihan, bayanihan, kasama ni Maria, ngini pong bulaning Mayo, the month of Mary. So, nano pong gawan tamo, imbes na bulaklak, sampaga, in kakatamong i-offer kang Mama Mary, pagkain, pantawid, gutom, ang ating ihandog upang makabuo tayo ng food packs na ipinamamahagi sa mga pamilyang higit na nangangailangan. Last year po, gawa tamo ini, community pantry, bulaning Mayo, dakal pong meme in kind ne goods, kay ba't pemye tamo po karing lalong mas mangailangan kapatid tamo. Office holiday, pabalumi po keng May 3, 2022, Tuesday, ala pong opisina, administrative and pastoral ministerial offices, uling Idol Peter. Mapupus na po tayong mayari na ing Ramadan daring kapatid namang Muslim. Nya Tuesday, ala pong opisina, May 3, at may buklatsing opisina itang May 4, Wednesday. So, antimorin po ing fundraising sila da patio. Ding kapatid tamo pong aitas at ilo po kita magtindalan nung nano po nga sa liyo, so pantala, saup tamo po karelata, sali kayo, nung nano pong buring salwan. So kaya kayo man po, dakala-dakala salamat, karing mga labasan, Lenten ng po pang Holy Week, amig participate kareti, lalo tamo sanang milapit king apong Ginoo, at king metong at metong. Dagdagan po, ing lugod, pangagdi, ang po pang mayap adapat. Aldoldo, nga napin Pope Francis, potang gagawa kang mayap, kami pakarok. Ulitan ko po, basta't gagawa kang mayap, kami pakarok. He who gives quickly, nga napin itang Italian proverb, he who gives quickly, gives twice. Pota pong ating kang susupan, lalong-lalong mangailangan niya, nung ating kamurin. O neng emo po pering babiye, neng misan paksabyan me, amuyutan me, turuanan me keng mayap. Po? So, isundo tamo po yung dapat tamong mayap. Mga di tamo, para ka rining bansang migigera, dagdagan pa mo rin po yung pangadi, para kareng bansang migigera. Kaya kayangan po, dakal at dakala salamat. Talakad tamo para keng final blessing. Ing Ginoo manatili kaya kayo. At kaya ka, antimurin. At bendisyonan na kayo ning malugod a Diyos at ding kaya kayong pamilya. Ingig pa, ing anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing Santa Misa mi daun ne, umetan na king kapayapan. Alleluia, alleluia. Salamat King Diyos. Alleluia, alleluia. Para apanatilyan tamo gustong laot king bawat metong at metong pakisabi mi po manatili tamo kareng pwesto at panayan tala ding asherets. Ituruda po kaya katamo yung gustong dalanan palwal king kaya katamong pisamban. Dakala salamat po.